I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Sis meday lor, sis larzan ek sis bronz, ti bilan lekip Sesel ki ti pe partisip dan premye konpetisyon Pan African Olympic spesyal. Parmi bann ki ti ranport meday, ti serten atlet sorti Praslin, e la zot ti desann avek trwa meday lor ek en bronz dan sa konpetisyon ki ti deroul Ker, Lezip, depi le 23 ziska le 31 Zanvye. Pour rekonnet zot zefor, Komite Dezabilite pour Zil Pros ek Lasosyasyon Nasyonal pour bann dimoun avek dezabilite ti Sanmdi organiz en dezennen pour zot. Delegasyon Sesel Olenpik Spesyal ti retourn dan pei Sanmdi bomaten apre en semenn konpetisyon, e Komite Dezabilite Zil Pros, ansanm avek Lasosyasyon Nasyonal pour bann Dezabilite, ti organiz en rankont pour remersye e felisit sa bann atlet. Tou ti deroul dan en latmosfer detant kot restoran Eve, kot Magestico e Faisal Athanase, de atlet ki'n fer Sesel e zot zil fyer, ti ganny onore. Sa ti deroul dan prezans manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, zot paran, parmi lezot envite. Maggie ti ranport de meday lor, enn dan sot an longer e lot dan 100 met. I dir ki pa ti pe ekspekte si i ti pou ganny sa de lor. Konpetisyon ti tough, nou'n practice tar. Remersye Sir Vincent ki'n ed nou, ki'n tap tou. Ti mon fyer, pa ti konnen si mon ti pou gannyen. Mon ti'n bat trwa bann marmay. Tandis ki Faisal, ansanm avek son koleg Digwa, Léona Morel, ti ranport en lor dan konpetisyon bocce, kategori doub, e en bronz dan menm levennman, me dan kategori senp. Mon santi mon fyer e mon kontan mon'n anmenn en meday lor ek en meday bronz. Mon'n bat, mon'n zwe, mon'n lager pour mon gannyen e mon'n zwe ek en gran, pli gran, zwe ek en atlet. Atlet in bat mwan, mon'n zwe trwazyenm pozisyon. Trwazyenm pozisyon, nou'n lager, mon'n ganny meday bronz. Apre nou'n zwe double, double nou'n lager ankor pour nou ganny meday lor. I fer premye fwa ki sa konpetisyon i ganny fer e i ti regroup bann pei dan nor e les Lafrik. Toultan letan nou fer, nou fer lemonn antye, World Games, e la nou anvi fer li lo zis Lafrik tousel. I pa'n difisil, akoz parey nou misyon nou. Year round training, nou train depi Zanvye ziska Zanvye nou. E in ale, nou ganny marmay ki'n vini, marmay ale, me selman letan pli konpetisyon in vini, nou'n gannyen. E nou'n train en pe pli for. Me selman zis malerezman se nou'n ganny enformen tar, nou'n ganny enformen zis 6 semenn avan konpetisyon, pour dir pou annan konpetisyon menm. Paske nou ti kapab anmenn plis atlet, nou, akoz ti ouver. Zis profite pour nou anmenn plis atlet, me selman zis problenm se sa. Apre problenm bidze. Sel difikilte ki nou'n gannyen nou, lafreser. I fre en kantite laba. Laba i 5 degre, 7 degre, ler i desann. Sa ki'n donn nou en pe hard time. Meday, mwan sak atlet in ganny en meday. I annan ki'n ganny de. Sirman en tre bon performans par sa group atlet, e nou swete ki zot ava ganny rekonpanse parey tou lezot atlet ki'n fer byen dan bann konpetisyon enternasyonal. Donk, nou a dir felisitasyon Faisal avek Maggie pour zot bon performans dan sa konpetisyon Pan Africa Games e osi tou bann lezot atlet spesyal ki'n ranport meday dan sa konpetisyon. Foutbol, dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Bosco FC ki'n bat Pointe Larue Bazar Brothers 1 gol lo 0. Antretan, dan match trwazyenm divizyon, lider klasman Bel Air i sibir son premye defet dan lig, zot perdi 4-1 kont Rovers. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek en match dan kad tournwa pour Lakoup Federasyon. 5h30, Stad Linite, Saint Louis pou zwe kont Anse Royale. Pour retourn lo seremoni kouronnman meyer atlet ki ti fer Vandredi, i annan refri judo Ravi Valmont ki ti ranport pri meyer ofisye. Ravi in dekrir son sezon konman enn tre enportan e ki'n al vreman byen pour li, kot la in kapab partisip dan plizyer konpetisyon lo kote enternasyonal. Aprezan, sa ansyen judoka in dir son target se pour ganny en plas dan Zwe Olenpik Tokyo oubyen menm sanpyonna mondyal. Sa i reprezant en lannen travay dir avek bokou dedikasyon, avek bokou sakrifis pour reprezant Sesel konman en refri lo lasenn enternasyonal. Sa lannen mon'n partisip dan trwa konpetisyon, sanpyonna d'Afrik ki ti fer Cape Town, Sid Afrik. Mon ti ganny sans refri de final, pandan konpetisyon. Apre, an Novanm, mon ti partisip dan African Open Championship, Cameroun. Mon'n referee en final. Apre, mon'n osi partisip dan Dakar Senegal Open, kot mon'n reisi referee de final. Merit fer sorti petet sa de konpetisyon Open, ti enn ki tre o nivo. E ti bann konpetisyon ki ti pe donn pwen pour kalifikasyon Olenpik. E ou kapab konpran lanpler, akoz ou ti annan diferan pei dan tou bann kontinan, Nor Lafrik, Nor Lanmerik, Sid Lanmerik, Lazi, Lerop. So, pour mwan, i en gran leksplwa, pa pour mwan personnelman, me pour Sesel an zeneral. Yeah. Mon ti doute, akoz i fer premye fwa ki en referee judo, mon pa konn lezot referee dan bann lezot disiplin, i kapab ariv dan final lo en tel nivo konpetisyon. So, mon ti annan serten krwayans ki mon kapab actually ganny sa pri ozordi. E la prezan, la, ki en pti pe travay la sa lannen? Non, once ou kapab mezir ou avek bann lezot pli bon referee lo nivo Lafrik, i reste pour nou kapab mentenir sa pozisyon ki nou'n arive. Petet partisip en pti pe plis dan bann konpetisyon, ganny en pe plis leksperyans e aim pli high. Annefe, sa lannen, mon sipoze fer, si tou keksoz i mars byen, fer mon pli o grad ki IJFA an Espagne, e petet aim World Championship avek Olympic as well. Esperon ki nou annan omwen en size ki'n enteres ou.